Long pini lam rajan ke alo non kimi alun kanar jan mati video ba me tum prap jen pen Nokcham Langso production ng langlo inda prangpo alun kan jan men ke lalo SENGVE ACHARNAM to tang te pini labang sulung ka jan puthale tum labang so lam rajan pen ang ton lai lona to tang te video le start lona SENGVE ACHARNAM labang sulung ka jan japa jan tum belai khen lo ke che thangklong japa jan abang phi bang putum alang tumen Acharnam-Mirbin Teronpi lapen labang sulung kozan long japa jan bang pu mate actor men ke friends rong hang alang tum phan labang sulung kozan long alatun japa jan lapel tum thek ig long po SENGVE ACHARNAM labang su alun jir kilun tum lai hen lo sarim rong hang lapen Nitu timung pi alang tum ase pe jir tum labang su alun jir mate lun kan jan tum aju ig long po SENGVE ACHARNAM labang sulung kon harjan phan darsen tun abang phomen jingbai rongpi lapen RJ kamin don abang phomen jingbai rongpi lapen labang sulung kon harjan phan DOP mate mohren don abang phomen sermon terang lapen labang sulung kon harjan phan complete production abang phemen moina terang pi SENGVE ACHARNAM labang sulung kan harjan mate video ba tum prap jin pen Nokcham Langso production ng langlo ita prang po lasi tum full video le tum jong hong ding nang na tum ani bang tum Karbi long pan se thangklong video mate actor actress video lang averte na tum section usan Karbi non pini lam jan la se kang ton lo kurwang